Online Manipur YouTube channel as being video mayam pum namang po amuk kahna taram noksari ahan badayam namaru ipa paw ama update tamjage ITLF amadi COTU masana thaakchaba laangda thujare kokomi Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF amadi Committee on Tribal Unity COTU na Manipur gi tampak lamda Armed Force Special Power Act lisingam samapan yang khay nipan afaspa demand tawragliba asi wahan thoklay taban na tayja da bofam ni hayna phongdokladuna makoy na nawna demand tawragliba asina takpadi oirakliba phibam asida ningba kaiba galoina na masan thaakchaba laangda masana thujare haina Coordinating Committee on Manipur Integrity kokomi gi Media Coordinator Somrendro Thoksom na thador paseron amana phongdorakli ngasi phawde state asigi Kuki dominated to mafam singta mi hat patupa ransom amadi tongan ba demand sing tanbagi thabuk sa thaduna lagli mi ahum dagi sa tharakli irang asda su maru oina su militant singi kem singa nakna leiriba mafam singdana hen irang thokpagi chang yamna heli haukiba sahi nipurom asi kuki dominate to ba chingi mafam singda rule of law amata leirkide tampaki lamda irang leitabana haukiba sahi kharigi mamangdagi afaspa ek mafam kayadagi lauthokkiba laikre highway da kidnap lut tawba Ot panay bagi thabuk sa tharakpa asi pumnamak na khangnar wafam ni haina susirul sina makhatari aduga mathangi update asina kokta mihat CBI na thijinba haukre Bishnupur District Kokta Municipal Council Ward number 9 da mapa masa yaw numi hum kuki militant sina tamthina halam khiba aduga marilena na ngasi Central Bureau of Investigation CBI na Sport inquiry sa thaduna thigat pa ukre August mari gi nongalamdai ayamba miyo sing tumna khrama matamda kuki militant sing na phaba makhal gi khulai paiduna khul aduda sanglatuna tumduna leiriba miyo ahum adu thang amadi nongmei sisina aduna tamthina halam khibani thaudok aduda laikhidraba miyo sing adudi Kokta Municipal Ward number 9 dagi yumnam pisak sahi humfuga tarit yumnam jiten mitei sahi nifuga taru amasang yumnam Prem Kumar mitei sahi kuntraga mapanni ngasi CBI gi team ama laktuna miyo sing aduna Siduna lairamba mafam sing the sport inquiry sa thabaga loina na manak nakpada leiba miyo sing da suwahang phong sa thakibani CBI na paiba case ayamba matam thin thaba leiba na miyam na thajaba manglakpagi chang wangkhatlingai serak asida tamthiba mihat adu CBI na thigat pa horak pa asida miyam na khara makhai de apen ba poknari adum oinamak CBI gi team aduna kadai phawwa sumba paulo bungam libage amadi karamba matam da report Tagalakadage haibadudi hojik phawbugi oina khangbungamdri August mari gi thaudokadagi matungda Kokta Ward number 9 lanbung ama oikibani maitei khulngak pasing amasung state force ani ne kuki militant singa kanba mongdo bom amadi nongmei kapna khibani maduda miyoi kaya asok apan nangkhibani thaudok aduna Manipur gi miyam gi aki tujungba phawon bagaloidena mafam aduda thomjin narakpadagi ngak thoknaba hotnabada security force ki maikei dagi su achauba Kudongsa taba kaya mayok na kibani mafam aduda thomjilakpa miyam amasung security gi marakta sound amuk na basu thokrabani aduga mathangi update asna phubalam maningi singphai khulda kan balan soknakre MEETEIDA ONSINDUNA BOM amasung NONGMEI KAPPA YAORAMBA police ki sub inspector ama SIRE ama SOKLE numit kharnigi mamangdagi moirang PS ki manungchen ba naran saina phubala amasung sunu sipai ki maning thangba singi taina mafam sing da kuki militant sing na mitai gi khul sing tamna bom amasung nongmei kapsin duna akan balansa tharakpagi khulngak leba khujja sing amasung state force na khud handuna mayok naringai serak tanga se ayu angan wapung mari ge minute kul humdoirom tarakpada phubala maning gi sing gi sarukta leiba sing phai khullagi su kuki militant sing na mitai khul sing tamna bom manga yaw nongmei kapsilakpada gi handuna khud thokna kibada kuki militant sing gi marakta yawsin duna MEETEIDA ONSINDUNA BOM amasung NONGMEI KAPPA YAORAMBA Manipuri Police ki sub inspector ama SIRE aduga kuki militant amana sopadagi Surasanpur District Hospital da pukhatuna laikan nakre sub inspector asina lusingba kuki militant sing bom amasung NONGMEI kapsin ba haurakpadagi khulngak libu khunja sing gi maikei dagi su khut handuna nakal ani na ayuk pung 3 tara fawba akan ba mawong da khut thok naki thaudok asida SI on komang haukip laikidabani aduga kuki militant amana sokibani mahak nongmei maruna panbadagi laikhidrabra natragna mahakna chingphai khulda leiba makhoi gi bunker dagi mitei khul tamna bom kapna bhonabada soiduna pokhairakpadagi panuna laikhidabra haibagi matangda chapsaba paw phangbungam kide adum oinamak nakal ani ki marakta khut thokna rakhiba adu khara taptharakpa numidiyung bom matungda de mahak haksang adu Surasanpur police ki team amana thaudok thokpham dagi lauthok laga Surasanpur District Hospital gi mirel singda thamkhra hairi mahak lan haurakringai ki mamang da moirang police station da investigation officer oina leiram kibani adubu irang thorakpadagi mahaku official oina transfer amasung posting piba natraga su Surasanpur District Police ta leirakibani nakal ani ki marakta makhata na nungthin pung mangaga
minute kuntraga humdoi rom tarak padagi so amuk hana kutuk naki adu state force ki maikai degi mitai kul ngaku kunjasing thomjinduna makha sangthan khitre hari panbe abadi ITLF media cell na social media da pongdor padadi SI haukip asi village volunteer ni haibaga loina na makokta nongmei maru na panduna laikidabani haina pongdoraki aduga aroiba update am thamjage manipur gi hingsa gi thawdok warosin purakna balainga ki MLA kungama thoi Delhi Pankre Center की लुसिंग बसिंग उनाबगी अयाबा फंगद्री थामरी हिंजिलगो मणिपुर थोक लिविंग सागे थौदो वरोइसिन पुरकनब अमदि मणिपुर दगी सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन पीनबा बीजेपी ने लुसिंग बलेंगा कसिदे यावरबा एमएलए कुनमाथोय असि दिल्ली गी दमकते इम्फाल थदोखरे दिल्ली दे सटखिबसिंगी असिगी मरुंग द मिनिस्टर अनि यावरी सेंटर की लुसिंग बसिंग उनाबगी अयाबा फंगबा लैत्रि हाइना पावगी सोर्स अमना हाइरि पाव असने मखा तारादुना हाइ थामरी हिंजिलगब चिनको किनारको टेरोरिस्ट सिंग मितै कम्युनिटी सिंग द लांदा स थरप अमदि हिंसागी थौदोक लक्ष्यनब सेंटर की लेंगा न थरखिबा सेंट्रल सिक्योरिटी फोर्स मारू ओइना असम राइफल्स कुकी सिंगी मिसंग संगदुना मितै मिसम मयाम द मियोट मिनिसे थरपगी मयोक्त मियाम लेंगा असिगी मथकता कनब खुंगिं चंगसिंदुना लाखिबनी मणिपुर के असम राइफल्स लौथोखो हाइब खोलाउ लोइना अकनब खुंजिंग चंगसिलखिबनी थासिगी 13 गी नुमिदांग द यूथ ऑफ मणिपुर की मसिंग यामलब मियामना चीफ मिनिस्टर बंगलोर चंगसिंदुना थोकलिब इरांग असि वरोइसिन पुरकनब अमदि मणिपुर की गमखै ngaktuना थमनब वफम यावना चीफ मिनिस्टर अमसुंग एमएलए कुलहुमदोइ उनतुना खुयक लौखिबनी मदुदा चीफ मिनिस्टर की मैकै दंगसि रूलिंग द यावरिब एमएलए सिंग दिल्ली दे सतुना थोकलिब इरांग असि की मतंग द वरोइसिन पुरकनब चपचाना तक्सिलुगनी हाइबगी थाजब पिरखिबनी ngasi दिल्ली दे सटखिबा एमएलए सिंग असिना प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह यावना बीजेपी के नेशनल लीडर सिंग उनदुना मणिपुर की हिंसा की थौदोक असि लोइसिननब सबसाबो वफम थमदुना वरी सानगनी हिंसा की थौदोक असि लक्सिनब सेंटर की माइकैदगी तंगदांगबा थबुक अमा पाइखत्रे फावबा दिल्ली द केम तौदुना लेगनी लोइना मणिपुर की अपुनबगी सक्तम काइबे याब खुंगथांग अमत पाइखतनब तक्सिनगनी हजिक थोकलिबा इरांग असदा सरुक यारिबा फॉरेन इमिग्रेंट सिंग की मथकता सबसाबा थबुक लौखतनब अमदि हजिक ओइरिबा मणिपुर की लॉ एंड ऑर्डर की फिबम सुवरी सानगनी हारि पावी सोर्स अमगी मतुंग इन्ना हजिक मणिपुर द सनरिबा एमएलआर एंड द एलआर एक लिसिंग अमसमपन हुमफु असि कुमजा लिसिंग अमसमपन यांखैगी मापन की पार्लियामेंट की टेबल द थमखिबा मतमद एक असि मणिपुर की तंपाक खक्ता चटनागनी हाइबा यावकिदे मणिपुर की पुम द चटनाबनी अदुबु पार्लियामेंट की हाउस अनिमक्ता पास तौरब मतुंग द एक असि तंपाक लमद लिमिटेशन लैबगी वफम यावरमखि मरम अदुना एक असि मतौ करमना लिमिटेशन लैरमलिबनो हाइबदु यंगसिननब तक्सिनबगा लोइना मणिपुर पुंबदा चटहनब तक्सिनगनी हिंसागी थौदोक असि लक्सिननब होनबद सेंट्रल पैरामिलिटरी फोर्स अम ओइरिबा असम राइफल्स की कबूना मिसंग मिखाई नाइबा मोंग सत्तबगी थवंग अदु प्राइम मिनिस्टर अमसुंग यूनियन होम मिनिस्टर तक्सिनगनी ngasi दिल्ली दे सटखिबा मिनिस्टर अनि अदुदि सोशल वेलफेयर मिनिस्टर एच दिंगो एजुकेशन मिनिस्टर टीएस बसंत कुमार एमएलए सिंगना के रविंद्रो डॉक्टर वाई राधेश्याम डॉक्टर यू देवेन के एस इबोमसा एस कुंजकेश्वर एस प्रेमचंद एस प्रजेन एस केबी आई ननिली टी रविंद्रो के एस लोकेन के एस जॉयकेशन टी एच अरुण कुमार एम रामेश्वर एम डी अब्दुल नासिर आर के इमोने मिनिस्टर एल सुसेंद्रो गोविंदास कंथौजम स्पीकर सत्यव्रत दिल्ली दा हाना लैख्रबनी हाइरि जब पाव अमना एस एक्सपेक्टेड इमीडिएटली आफ्टर G20 removal of Army Assam Rifles from Manipur started. Around 27 Army columns are leaving Manipur for China border from 20 September this month. Around 15 company of BSF and the ITBP from Kashmir has arrived Manipur to replace them. Video se yang bibagi damakta mayam pum namapu amukah na thakchari anob update ki damakta online Manipur YouTube channel nasibu mideng tabio madinuk sibidu na channel nasibu subscribe to bio. Thank you so much.